Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Студияда Артас Канзычаков. Пӱӱнгі кӱнде тӧреен тілібіснең палғалыстығ кӧп сурығлар сығысча. Пістің пӧзік ӱгредігліг тіл істезігҷілері олардаң чоохтап, узарып паза чарыдып, толдыразынаң ӱлес пирерлер. Сағынчабыс, пу кӧзідіг прай чонға хынығ паза тузалығ полар. Палалар часхыдағы саасханнар чіли сайрап ала школа парчалар. Ноға сағамғы туста чииттерібіс акценттіг чоохтасчатханын пӱӱн ӱзӱр кӧрербіс. Халғанҷы туста піс кӧбізі пос тілнің ибаразында ла чоохтасчабыс. Аннаңар чиит тӧлге тӧреен тіліне кӧнік поларға сидік полар. Пала тілні чахсы пілче алай чох па, хайди піс аны піл полчабыс? Кӧрімге, алыбалаңар «Ине тілі» иртірчеткен марығны. Алыптығ нымахха чарыдылған республика синіндегі марығларға ӱгренҷілер уғаа чахсы тимненіп алып килчелер. Че андағ даа полза, кӧрігҷі сах андох сизінче, пала іҷе тілінең пос чоохтасча ба алай сала сула ла пілче. Республика фестивальның чииттеріне улуғ чолабин читірче. Піс, алып аалҷылары, улуғ ӧрініснең килдібіс республика синіндегі фестивальға «Ине тілі». Піс, алып аалҷылары, Ибектегі Ахтымал школаның кінінҷе кружоктың араласчылары. Андағ чарых, чылығ хатығ пістің кружок. Мында пос тілін чахсы пілбинчеткен паланы сах андох піл салчабыс. Ол акценттіг чоохтасча тіп исчебіс. Ноға акцент сығыс килче? Аны піске чарыт пирче тапсағларны істесчеткен наука тоғынҷызы Вия Васильевна Субракова. Ам піди сағын кӧргенде же, полған на тілні піс хаҷан ӱгрен пастапчатса, ниме, хайди піс пастап буквалардаң танысчабыс, я. Анаң ол букваларны ӱгренчетсе, оларның тапсағларынаң танысчабыстыр, я. Сӧсте ол хайди позын тудынчатханын кӧзідерге кӱстенчебіс, я. Хайди вот ал поларбыстыр англия тілін, я, буквалар піди пазылча, а сӧсте ол пасха адалча. Кӧрчелер, хайдағ ол слогта турчатханын, я. Анаң хайдағ тапсағларнаң хада ол позын хайди тудынчатханын прай кӧзідіп одырчалар. Анаң пістің палалар школа парзалар, я, пістің, ниме, орыс тілінде ӱгренчетселер, олар, ниме, кӧрчелер, сӧсте, полған на сӧстің транскрипциязын пирерге, ниме, кӱстенчелер, я, ниме, хайди ол позын тудынчатхан. Кӧзідімге алза же, ам пістің дее тілді алып алза же, мин сағынчам, ол ниме чоғы, ол ниме пістің хайди тирге тілні ӱгренерге, ниме, пу тілні чахсы пілбинчеткеннерге ӱгренерге ол ниме уғаа тузалығ поларҷых, я. Сағам школада хакас тілні тіл пілчеткеннерге паза тіл пілбинчеткеннерге чарып ӱгретчелер. Наа ла ӱгренчеткеннер, олар пос тіліне пасха хан тіліне чіли ӱгренчелер. Аннаңар оларға сӧстің хайди чоохталчатханын чарыдып пирчетсе, ӱгренерге улам ниик полар. Ам кӧзідімге алып алалар, я, пістің пала сӧс, я. Піс аны пала тіп пасчабыстыр, я, пала. А чоохтанчатса, ол тапсағлар постарын хайди ниме итчелер? П, ол андох, я, туннығ ниме пирілче же, А позы идӧк ниме итілче, А чіли адалча, Л, ниме, ол мындағ мыстығ хатығ тапсағ пол парча же, а пала, исчебістер, я, пасчабыстыр пала, а чоохта ол пістің Э чіли истіл парча. Аны сизінчең поларзар, я, пала пол парча же. Анаң ал поларбыстыр, мин аннаңар чоохтаан полғам, я, пістің тілде, ниме, Ч тапсағ орыс тіліндегі чіли пиріл парған. Кӧзідімге ал полалар. Часхы. Пасчабыстыр Ч, часхы, я, прай. Ниме, а транскрипцияда ол пістің хайди пол парча. Піс же Ч тібинчебіс, ол пістің Ч чіли истілче. Аны идӧк пас салчабыстыр. Орыс тілінде же піс идӧк пасчабыстыр. Ч, часхы тіп ниме итчебістір, я. Пу піди таныхтап саларға. Мин сағынчам, піди транскрипция пастыра палаларды ӱгреткен полза же, піс аны, ниме, кӧрчебістір хайди пазылчатханны, че, ниме, чоохта хайди ол позын тудынчатханын, піс мыны транскрипция оңдайынаң пир салчабыстыр же. Анаң палаларға ол пілдістіг полар же, хайди ол, ниме, пазылча піди, а истілче уғаа пасха иді же. Аннаңар вот мындағ Транскрипцияны пирбинчеткені, мин сағынчам, ол ниме, тілні амды ӱгренчеткен кізіге уғаа сидік пілдірчең полар тіп, мин иди сизін одырчам. Аннаңар пу сурығны хайди-да прай кӧдіріп, ниме, пӱккен полза, пістің пу ниме, книга, ниме, учебниктер тимнепчеткен ӧмелер, я, пу нимелерді, пу транскрипцияны тоғысха кирген полза, мин сағынчам, школада аны ӱгренерге уғаа улам на ниик поларҷых тіп, мин иди сағынчам. Тілні наа ла ӱгренчеткен пала алай улуғ даа кізі пазылған сӧсті хайди кӧрче, иди хығырча. Итсе, ол сӧс пасха чоохталча. Аны тузында тӱзетпезе, ол иди чоохтан турар. Пістің наа ла ӱгренчеткен кізілер, я, тілні, олар же, ниме, чоохтан, ниме, хайди кӧрчелер, иди хығырчалар. Аның ӱчӱн пістің пос тілінің акцент пар. Вот анзы, ниме, наа ла сизінчең поларзар, я, тілні ӱгренген кізі же пілбин, ниме, ӱгренген, ол аны піди хығырып ла ӱгренген, аның ӱчӱн ағаа сидікче. А піди транскрипция пиріп ниме иткен полза, ағаа ниик поларҷых, андағ даа акценттер чох поларҷых. Мин иди сағынчам. Сасхан тіп пасча. А транскрипцияда ол пістің поларҷых ыс. А то олар хайди ниме итчелер? Саасхан тіп кӱстенчелер адирға, я. А транскрипцияда ол пір ле тапсағ пирілче. Че піс аны піди таныхтапчабыс, что ол кӧмес узунарах адаларға кирек че. И анаң піди пасча сасхан. Кӧрчелер, олар пір ле тапсағ че, че ол аны кӧмес ӱререк тартыбызарға кирек адапча че. И ниме, ол орта пол парарҷых тіп, мин сағынчам, сасхан. Мында пазох а тібинчебіс. Пістің піди сизінгенде а тапсағ пастағы слогта полбаза, ол позын ниме, ээзі ле ниме че. Че мин аны транскрипцияда піди пирерге кӱстенчем, ол хайди тухара итіп адалча же. Аннаңар ниме, хайди, хаҷан даа Венедикт Григорьевич аны, ниме, олаңай, ниме, ідӧк тапсағ иде сығарарға тіп сурығ кӧдірген полған че, пістің тілде мындағ ниме пар тіп, тапсағ пар тіп. Че аны иде, ниме, тапсағ иде алынҷа сығарарға итсе, пу тапсағ позын прай позицияларда кӧзідерге кирек. Пастағы, ортызында же, анаң соондағы ниме, слогтарда позын хайди тудынчатхан ниме, прай піліп аларға кирек. Вия Васильевна хакас тілінің полған на диалектін алынҷа істесче. Паза ал поларбыстыр же парча сӧсті, я. Идёт. Парча. Ниме, настоящий, сағам хатас че. А піс олаңай чоохта хайди тіпчебістір? Парчи. Минің специфика андағ же, пу, ниме, в потоке речи тіпче, ниме, чоохтанчатхан туста тапсағларны кізілер хайди адапчатханын же, пір ле кізі нимес, а нинҷе-нинҷе кізі, и піди сизінгенде же кізілер аны, ниме, ат, ниме итпинче, а ит, ниме, адапчалар. Парчи. Парчам нимес, парим тіпчебіс. Я, я, сағай диалектінде ол позын прай иди тудынча. Мин андағ нимелерні прай пір нимеге сығарыбызарға, ниме, пӧгін тутчам. Че анзы хаҷан прай диалекттерді істеспесе, че прай ол чоохтарды пазып алза, прай анализ итібіскен соонаң ол ілезіне сых килерге кирек тіп мин сағынчам. Хайди ол полған на диалект тапсағлар постарын тудынчатханын. ХакНИИЯЛИ-ның тіл пӧлиинің наука тоғынҷызы хакас чооғын істезіп халғанҷы туста ине тілібісте хайдағ даа пасхаҷыл алызығлар полчатханын ілезіне сығарча. Пістің тапсағлар, полған на тапсағ амғы тусха читіре ол позының, ниме, тузазын чідірбеен. Олар прайзы тузаланчалар же. Че, ниме, халғанҷы туста пу чииттер чооғында мин, ниме, хара пасхаҷыл, ниме, сизін сыхтым. Таң ол орыс тілінің, ниме, хайди тигі, ассимиляциязы полчатханы полча, ниме, пу парғам сӧсті че. Парғам. Ноға-да парғам тіпчелер. Но вот ноға-да ғ-ның орнына пістің г сых килген. А килгем сӧсті ноға-да килғем пол парча. Хара пасхаҷыл. Пу ниме хоостыра ал полза, гармония хоостыра ал полза же, пістің ғ Хаҷан даа, ниме, нымзах, ниме, сӧсті тоғаспасха кирек. Паза, ниме, г пілдістіг ол тоғасча, че ғы сыныбыс піди сых килгенін айлап пасха чыл пілдірче. Анзы полар, мин сағынчам, ниме, пос тілін чахсы пілбин, орыс тілі пастыра піди тілді ниме читкен ме, ниме, тілнең чоохтасчатхан ме. Андағ, ниме, пасха тіллерде мин андағ, ниме, сизінмеен полғам амға читіре, че. Че пістің ол прямо, ниме, пу чииттер чооғында ол найлы кӧп тоғас сыхты. Пу школада даа ӱгренчеткен палаҷахтарда же ол прайзында ноға-да сых килді. Мин ол нимені пірдее пілбинчем, хайди, ниме, хайди объяснять пол пирерге. Я, хайди аны чарыдарға, ноға андағ процесстер полчатханы же, и уғаа найлы табырах парча. Ам пока пу сӧсті исчем. Анаң соонаң арса пірее ещё хайдағ-да тапсағлар сых килер. Вот, ниме, вот пока чоохтап полбаспын, но нименің ӱчӱн ол иди пол пари. Тіл. Алыс, найлы тың, ниме, халғанҷы туста уғаа халыхтапча пу, ниме, процесстер же, и, ниме, хайди алыс парыбызарлар. Пірдее чоохтап полбаспыс, даже прогноз ит полбаспыс, хайдар алдыр ол ниме ит парыбызар, алыс парыбызар. Тілді, ниме, артысхаларға, я, палалар чахсы, ниме, ӱгрензіннер тіпче, пу табырах чоохтарны, мин сағынчам, уғаа кӧп, ниме, айғазарға палаларны же ӱгренерге, айғазарға, чоохтанарға, пу тапсағларны прай, ниме, мағат иде, орта иде сығарарға кӱстенерге же, ниме, ол нимелерге хайди дее айландырарға кирек, мин сағынчам, ниме. Хаҷан піс кӧрчебіс, хығырчабыс, и аны чоохтанза, пістің хайди дее ахсыбыс чоохтаныбысты, хулағыбыс ис салды, пазыбыс сағын салды. Вот андағ ниме поларға кирек, андағ процесс, ниме, прай нимені салып одырарға кирек пасха. Аннаңар пістің улуғларыбыс сӧспек-сиспектер, нымахтар, табырах-чоохтар чоохтап, піснең чарханмин айғасчаң поларлар. Тіп кем тіді ағазы ады чир тіді, ады чирді пілгебін тіді, инезі ине чир тіді, ине чирді кем тіді. А мин сағынғанда, табдыры табырах чоохты сӧстері прай хайди пілдістіре чоохтанарға кирек. Теп, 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 мин тілге кірзе табыспин, сӧске кірзе сыплымин, чон сӧзін сырбабин, чабал арналаныспин, арал орны сарыспин, чабал чӱрек сығырбин, чабал харах кӧріспин, чахсыны харғабин, суға кірзе сулабин, тайға кірзе кіріспин, тайға сыхса таласпин. От инені улуғлир кибірні хайди орта иртірерге? Кичее піс ол кибірдеңер кӧзідігні пастағы чардығын кӧзіт пиргебіс. Пӱӱн узараның кӧріп алыңар. Пос чонына, пос чиріне хыныс, мына хайдаң кӱс салча Лидия Даниловна. Ол от иненең иң пастап пістің чонның ӱчӱн сурынча. Ӱр ниместе ханҷа, тӧртче кӱн ме, писче кӱн ирт парды. Чоохтасханда совсем пасха кип-азахтар килген. Ам ол мындағ пістің от инебіс. Ипчіҷек, мындағ богатый убранствоның. Пастағызына кӧргем мин аны. Анаң сағынғам, ну, ниме алызахчы че, прай кип-азағын алыстырыбыстыр, прай нимелерін алыстырыбыстыр. Анаң чоохтасханда, анаң сағынчам, че минің чоным от инезі айланча. Чон, андағ-мындағ чон от инені азырап, ниме, от инені кӧс алын сыхты. Но піске надо пасха, ниме, чайааннарыбысты алыстырарға. От иненің кӱзі улуғ ниме ол. Пісте каждый ипчі, каждый ипчі ибінде от ине азыраҷаң. Каждый ипчі пілҷең от инені. Чоохтасчаң от иненең. От инемең чоохтасса, ол же кізі чуртын хадарча. От ине ол кӱннің туңмазы полча, ӧмейҷі, ол кӱн улуғ пиҷезі, от ине туңмазы ӧмейҷі. Олар кӱн абахаймаң от ине ӧмейҷі, олар от всегда хада тудынчалар. Ағас аяхтарға хынча олар. Мындағ пиалка, анымаң кізі чібинче. Пу от иненің аяхтары, от инені азыраҷаң. Читі аяқ поларға кирек кізінің. Мындағ, минің аяхтарым читі аяқ. Сомнағы пар от иненің. И от инені азыраза, ол, хайди, пістің чонның чіҷеңме толдыра. Ол аны чібес. Аны піліңер. От инезі чіпче только мал иді, хой иді, ат иді. И нимендегі пу тайғадағы нимелердің, аңнардың идінге хынча ол. Но аны пызырза тус салбасха кирек. Тус чох. Тус алып сарах, оларны сығара тӱкӱрібізер. Сірер, может, аалдағы ипчілер піди прайзы че, отынына азырапчам тіп, онағ ла салча. Оларны чібес, оларны сығара тӱкӱрібізер. Ол кӧй пирер просто. Отха кӧй пирер. А от ол ниме, ол тіріг ниме. Вот ит пызырып алдар. Міне, вот ит алып алдар. Итті пычахпаң киспеңер. Пычахпаң кисер, тоже отына чібес аны. Алып алып, піди хыштизар пеер. Холмаң хыштапсар, мындағ кусок пызырып алазар, хыштапсазар, сас салдар. Пеер мӱн сал пирезер піди. Ам піди прай тимнеп алдар стол, скатерть салып алдар, сомнах. Анаң сурынчазар. Азырир алнында сурынча. 30 тістіг от ине, 40 тістіг хыс от ине. Хараазын хадарчазың, кӱнӧрте кӧзітчезің. Париғаннаң пазызың, килечіннең кӧчизің. Хол кӧдірзем, ілим читсін, холтых ассам, наним читсін. Ах інектің ах сӱдінең нанығлазың. Хараңат пӱрдің чейінең іліглезің. Толдыр пир суранымны, аны постарың артынчазар. Суранар алнында че. Анаң чоохтас сурапча. Чӱрек ады ардатхан чик сағысты чох идіп саңайға. Тыынға сыынған ағырығны азырып саңайға. Ах сағыс сайбан сайнаны сӱріп саңайға. Постарыңарны артынмап, аны суранчазар. Ноо ниме кирек. Ноға ниме итчезер. Вот аннаңар от ине нимес ӱрінче, вот пу сӧстерге че, ол сыхча, ана ол полызар ағаа. Аның сӧстері мындағ узун, но онағы чонға пу азыр пу сӧстер ле пілзіннер. Пістің сурынызыбыс хоостыра Лидия Даниловна отты азырир кибірні кӧзітче. Олаңай нимес, улуғ кибірні хайди толдырчатханын кӧріп, пістің чон аны орта толдырарға ідӧк кӱстенер тіп сағынчабыс. Мин чылазызах тоғынчам. Мині ӱдігімні суртырча. Че, 30 тістіг от ине, 40 тістіг хыс от ине, хараазын хадарчазың, кӱнӧрте кӧзітчезің. Париғаннаң пазызың, килечіннең кӧчизің. Хол кӧдірзем, ілим читсін, холтых ассам, наним читсін. Ах інектің ах сӱдінең нанығлазың, от ине. Хараңат пӱрдің чейінең іліглезің, че толдыр пир суранымны, от ине. Чӱрек ардатхан чик сағысты чох идіп саңайға, тыынған, сыынған ағырығын азырап саңайға, от ине. Ах сағыс сайбан айнаны сӱріп саңайға, от ине, сеге пазырчам, синің сурынчам. Кичеен чоохтазып, ниме иткебіс. Пӱӱн киліс парды синің мағаа даа чоохтазарға, синің мағаа даа поларға. Чон сурынчалар, чонда сині хайди азырирға. Я, от ине, синің мағаа чоохтасчам. Че. Син от инеге тимір хомыс ойнатча мині. Тимір хомыс ис поларчам. Че. Синің чоохтасчам. Че, 30 тістіг от ине, 40 тістіг от ине. Синің чоохтасып, сеге ниме итчем. Азырирға чонды ӱгредерге чоохтазаң, чонның позы килді, синің мағаа даа чоохтазарға, сеге кӧзідерге чонның позы килді, от ине. Синің сеге пазырып, сеге кӧзіт пир. Сых, сых, килген кізі кӧрзе, кӧзіт пирзін. Сині, сірерді пеер позынза кӧзідерге тіпче. Ит пызырбаам, мӱн пызырбаам, анаң ара спотханаң пирчем. Спотхам чоғыл, ӱреңме чоғыл. Сарығ аяхмаң халазымны пирчем, от ине. Сеге тосханҷа азыран, азыран. Чоохтас чонмаң, я, чонмаң чоохтас, кӧзіт пир. Анаң ара талғаннаң азырапчам, от ине. Че, тосханҷа азыран. Астапчағаннарны азырапчазың, соғыдапчағаннарны чылытчазың. Кӱн абахаймаң хада чӧрчезің, ам іҷе хыринда одырча. Ӱс пиҷе туңма хада чӧрчезер. Че, кӱн абахай сеге пазырчам. Ам іҷеге тоже пазырчам, че. Киліңер, азыраныңар, хада полыңар. Синің мағаа даа азыранчам. Халас чох чуртабазын минің чоным. Айланзын пу чирге тадар чоным. Тадар чонымның ӱчӱн пазырчам, от ине. Сеге синің чоохтапчам, синің сурынчам. Че, ам іҷе, чонға хут пирчезің син. Тадар чонның палалары кӱстіг палалар тӧрезін, хазых палалар тӧрезін, анаң ара сеге парчам. Кӱн абахай, син пісті кӧрчезің. Пісті син парда піс парзабыс, син чохта піс чоғылзабыс. Сірернің хада пазырчабыс. Че. Я. Азыранчам. Айранымны пирче тосханҷа. Айранымны тосханҷа, вот аны сеге пирчем. Тосханҷа азыран. Тіліңе таста тіпчезің, міне, тіліңе таста пирдім. Че, аяғыңа толдыра, вот аны айран пирчем. Чӧрзін. Я. Че, истім, пілдім. Синің чоохтазың. Че, кунабахайға пирчем. Ӧмейҷе килгезер, хада одырчазар. Прайзының аяхтарынға прай хада пирчем, пирчем. Айранның кӱстіг ниме чоғыл, айранның артых ниме чоғыл. Чонның ана сірерге пазырып, ниме чем. Че, килген чоным стол кесте, хада одырып, ниме тізер. Че, палаларның пасхаларының ӱчӱн пасчам отыны. Я, оолға оол хозылған, хысха хыс хозылзын. Че. Я. Ағырбин чӧрзіннер, орта тіпчезер. Ағырбин, махат, пастарын мӱзік-мӱзік кӧдір пас чӧрзіннер постарының чирінде. Постарының чирін уятпин улуғлап, улуғлазын чазыларын, тағларын. Прай улуғлазыннар, я. Пу ам тӧреен палалар пілзіннер тағ ээзін, суғ ээзін, тайға ээзін. Тайғаны кисчелер, тайға тохтадыңар. Чоным, тураңар тіпче. Сиге чоохтасчам, синнең чоохтасчам. Ам мині соомҷа суурчатхан кізілер, кӱстерің кӧп полтыр. Чоохтап полбинчам. А, аалдағы чонға айланчам тіпче. Аалдағы ипчілерге тіпче айланчам. Аалдағы ипчілер арағаа кірбин, чуртын тудынзыннар, чуртын ардазыннар. Ам тамах одырчаң, тӱсте тамах, огородтарынға толдыра тамах салзыннар. Тамахтары пу чыл мағат ӧзер тіпче. Кем салған кізінің, киштеніп салған кізінің. Лидия Даниловна ӱс паланың іҷезі. Амды ол Хызылчарда ӱгренчеткен хызына прай кӱзін тастапча. Аны ӱгредіп алза, кічіг школа тоозарға чит парар. Кічіг хызы Марина амохтаң чайаачы узынаң тиксі республикада сабланча. Хакас кӧг тиріглерінең ойнапча, тахпах салча, кибелістер пасча. Хынған стихім меге пас салған. Тӧреен кӱнімде пасхан. Родные глаза, нежная улыбка, в сердце любовь, на душе пылко. Лелеет меня, я ей благодарна. Спасибо за всё. Я люблю тебя, мама, за то, что со мной, за то, что ты рядом. Поддержку твою ощущаю я взглядом. И точно знаю, ты со мной в жару, холод, дождь или в зной. Небеса благодарю за тебя, милая, родная моя. Халғанҷы туста хакас чонның аразында киме тасты орнына турғызардаңар сурығ кӧдірілче. Пілігҷі кізілернің чооғынаң ол улуғ обааны турған орнынзар нандыра ағыл килзе, пістің чонға ӧзіс полар. Краеведческий музейнің абаларны сығарчалар новый музейзер. Анда пар киме тас. Киме тастың худы ол новый музейзер парарға хынминча. Аны мектеп, аны, получается, пір хариптең, піс пір харибізге кирекчебіс. Но ол пістің абабыс, пістің чонның. Ол киме тас, ол тигіринең пір пӱдірче, самый улуғ тас пістің чир. Андағ тас паза только Африкада пар. Паза андағ тас чир ӱстӱнде чоғыл, киме тас, тоғыс тас. Аның Худай сурынча сых парыбызарға. Аны местезінде турғыс саларға. А пістің закон пар, ну, музейлердің. Олар піске аны пир полбинчалар. Піс аны сурынчабыс, ол киме тасты. Чон, тадар чон прайзы кӧдіріп, местезінде ол пістің место абаны, местезінде турғыс саларға. А орнын пілчезер? Орнын пілчебіс, таап алғабыс, прай пілчебіс ол местені. Но ол киме тасты пирбинчелер. А ол тузыбысса, киме тас турыбысса, пістің тадар чонның, пістің чонның же, именно пістің чонның чуртастары алызар. Алызар. Пістің чоныбыстың самый кӱстіг нимелерін прай музейлерде кир салза, тадар чонны кӧрзер, арах ісчелер. Тоғыс тап пиріп, ниме, пістің кӱс абаларыбысты чабысханнар пістің чуртастаң. Аны азыбызарға кирек. А пістің абаларыбысты мектеп салғаннар же. Но аны хайди-да сығарып алачых ол. Киме тастың ӱчӱн сурынчам мин, киме тастың. Самый кӱстіг тас пістің. Андағ, аның аштығ тас чоғыл. А ол хызыллар чирінде. Анда аның местезі. Пос чонына, пос чиріне хыныс, мына хайдаң кӱс салча Лидия Даниловна. Ол от иненең иң пастап пістің чонның ӱчӱн сурынча. Тадар чоны же христианство таа полза же, олар постарының кибірлерін ведь тастабинча. Пістің чонның ол позыбыстың чайааннары, піс вообще хынығ кізібіс. Самый чир ӱстӱнде, мин сағынчам, тадар чоны, ол андағ чон, паза андағ чон чоғыл пістің чон оғыс кізі. Мында же пістің чирібісте. Ӧмей же мында, Хуртуях тас мында, Ах Пӱӱр мында. Вот олар пістің кӱс ниме че, ам хан аба пол парған. Кӧргеннер же, курганнар же пістің, курганнарыбыс. Хайда, анҷа курган паза чирде чоғыл же. Пістің мында ла ол курганнар. А курганнарда хайдағ кӱс пар. Кізі кибірлерні киртініп толдырза, олар хайди даа полысчалар. Пістің чонда пурунғы оңдайларны хатап чуртасха кирчеткен кізілер улуғ кирек итчелер. Иң пастап олар чоныбысха киртініс айландырчалар. Сағыс, киртініс килзе, кӱс хозылар. Чуртас алызар, чахсылар саринзар. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча. Таңда пу ох туста тоғазарбыс. Анымҷохтар.